Асхыстағы Карамчаковтың адынаң спорт ӧргізінде ікінҷі чылы тиксі Сибирьдегі олаңай кӱресчілер чыылысчалар. Иди аймахтың азых марина пӱӱл тиксі Хакасиядаң, хонҷых Тывадаң, Кемеров паза Новосибирск облазынаң 300-ке чағын спортсмен алан. Кӧбізінде пеер кӱресті пастапчатхан оолғастарнаң хызыҷахтар кил парчалар. Мындағ туста, мындағ кічіг палаларны иртірер кирек. А кӧмес улуғ арах ползалар, уже пасха сағыстығ полчалар, а мындағ кічіҷектең сығара уже улуғ, уже тартынарлар мындағ кӱреске. Иди кибіске 2005, 2006, 2003, 2004 чыллардағы оолағастар паза 2003, 2004 чыллардағы хызыҷахтар сыхханнар. Спортха наа ла кӧнігіп пастапчатхан спортсменнерге мындағ улуғ марығда тиң устағларнаң тоғазарға тилімні оңдай табылбинча. Аннаңар даа оларға кӧрілген харбасха кічіг кӱресчілер тың хынчалар. Арса чуртаста хай пірезіне тренерлер осхас саблығ паза пӧзік устығ спортсменнер поларға киліс парар. Кӧзідімге, спорт узы Александр Бельтреков Анатолий Николаевичтің холында кӱреске кӧніккен. Ол ідӧк саблығ кӱресчі Сергей Карамчаковнаң кибіске сыхчаң. Улуғ алғызым, конечно, читірчем Анатолий Николаевичке, что ол мында тоғысхан, мин, ол мында 69-таң сығара тоғысчатыр, аннаңар мин, ол кӧп кізі мында ӧскір салған, аның, мин даже чоохтап табылбаспын, ханҷа мастер спорта ол мының Асхыс чирінең сыххан. Саблығ тренерні 30 чыл хада тоғынған арғыстары даа улуғлирға килчелер. Ағбаннаң на турнирге ікі-ӱс команда алады. Ол пастағы тренер, олимпийский призёр Сергей Карамчаковтың пеер палалар и улуғлап килчелер пеер. Новосибирсктең пеер киліпчелер, Тувадаң, соседний регионнардаң. Аннаңар сағынчам, пу турнирді обязательно надо иртірерге. Тренер тоғызына кӧп чыллар пир салған устарның чоохтарын истіп, пу чылдаң сығара республиканың спорт министерствозы Анатолий Николаевич Аданаковтың турнирін позының хайиина алып алған. Амды ол аймах маринаң регионнар синіндегі турнирге ӧс парып, кибірліг пол парды.